Ano nasa ano yan? Iskaramosa na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Hi! Uy, ultimong Friday na pala ngunan, Kuya Jun po. Kan bulan nin Enero. Uy, nangudto na lamang kamo, ano an maseram na pangudtuhan ngunya. Maseram na panira. Maseram ngunyan, Kuya Jun, itong ano po digdi, medyo maarang-arang na ginisang bulina na may kamati. Tapos, ang sa imong maluto, ito po so bagong ani. Tapos, pag sinapna mo, maamuton ang sa iyang paro. Maray na pagkauto sa mga nakapangudto na arog ko. Sa mga dai pa nakapangudto, magtaga-ipos na po ka. Maghanap na ka na mga pwedeng natada pa sa inyong mga kusina. Sabi ka na langog ko, mamungkal ka na ngaya. Kung ikangayaan natadaan pa ngaya kan panira. Sabi ka na langog ko, masarang ngaya nguyan nga Angel na panira, iyo po ngayaan paksi. Pag may mga okasyon, baga dara kulang okasyon, pag may birthday, fiesta, tapos ang saro duman sa indang nakahanda duman, itong mga lechon. Ang ano kayan, pag sunod-swerte ka, ano po digdi, may natatada ka ng mga nagkapirang parte ka iyan. Kaya kinaagahan, masiram iyan, lagan Kimang Tomas. Oy, kumusta po tabian panahon sa indong lokasyon dyan? Sa mga paraan tabay ta sa satuyang radyo, ang 729 kHz. Kumusta po tabian na panahon dyan sa indong lugar? Digdi sa syudad kan Legazpi po ka sa bagong aga. Bago ako, pagpalaw ko digdi sa estasyon, medyo nagsiseldang na ang init. Medyo maaritiit na nga ni isa, malanit na sa kulit, ang init po sa palibot. Pero ngunyan, medyo malumlum, kaya maray-maray na maglakaw-lakaw. Kung kamuan mapasiring sa may mga transaksyon kamo sa mga opisina di gobyerno, medyo marahay maglakaw-lakaw dahilan ta marahay po ang panahon. Maray nga nitakan mo nakaliis na aldaw na medyo naka-experience ni na makusog na pag-uuran digdi sa probinsya kan Albay. Partikular na sa syudad kan Legazpi, wala man ni na mga lugar na may halangkaw na tubig. Apera na sa nadigdi sa babak ng istasyon mi sa DCGB. Tamas kidiit na uran-uran digdi. Mga pirang oras ki uran-uran, talagang naglalangkaw po digdi ang tubig. Kaya kami digdi sa DCGB, pag medyo naiiling mi na mauran, may permi kaming may pasiguro na tsinelas or perming so pwede bang ikaluskuson ang pantalon o kung ano pa sa imong sulog dyan. So pwedeng itaas, tanganing pag may baha sa baba, day ka po madudumog. Sabi ni paning Nick Lorilla, maki-birthday kita kay Maria Made. Oy, birthday ngunan kansaro sa mga best friend ko, si Maria Juvil Obido. Ano daw nga ni pading ni, kasi bago pa akong aga nagpapadangog kung ano ang plano ka ining barkada ta, day lamang nagsisigmo kung ano ang plano. Nagre-rebook pa nga ni sa group chat mi kung tibaad lamang da may makapagpadara, ipambakal na kipangudtuhan. Pading ni, pag ika nagpadara duman kay Maria Jubil, isa ko bumanso para sa kuya. Hindi man pwede itong halimbawa mag-count ito dyan kung sa inaluwas. Hindi man pwedeng solo ito, diba? Pag birthday, dapat tigi-ibanan mo siya. Kaya pa nagpadara ka duman pa ding Nick, isabay mo so para kay Angel Mustaza. Kaya na pag-count dyan sa imong lokasyon. Hain ka ba yung unan pa ding Nick? Dahil lamang katabay ang nagkakatuparan. Pero ang beses ka lang nahihiling ko sa mga story mo sa Facebook na ano po rin naglalamyarda ka digdi sa syudad kan Legazpi. Dahil lamang ika nakakatupa. Sabi ni Pading Nick, nagbebe time gayon. Maray na pagkaudto sa Familia Ala dyan sa barangay Gugun, Legazpi City.
dyan sa may parte kan Cruzada pero may nakaantabay, and then sa Good Grass Farm dyan po sa barangay Pawa kan Legazpi City. Maray na pagkauto dyan sa Saint. Ay kasubago ha, so report ni Ate Ange regarding duman sa responsible pet ownership o responsible pet owner. Kaya man Kuya Jun kang 7 years old na aki dyan sa Pangganiran kan Piudoran. Kan nakalihis pa siyang bulan Kuya Jun kinagat kay ayam. Tapos kan Domingo nagadan so aki dyan sa Bicol Regional so dating BRTTH, ngayon BHRMC. Ta may rabies pa rin Kuya Jun. So ayam na nakakagat sa iya. And then kang nagkaigwanin contact tracing so Municipal Rural Health Unit at the same time sa pakikipagtabangan sa Albay PHO. Nasa 20 ang naging close contact niya. 10 kaiyan itong su mga health workers. Tapos 10 man na family members itong sunakasalamuha niya. And based duman sa pigpaluwas na info kan Albay PHO, gabus naman to Kuya Jun na bakunahan. And sa ngunyan, may good paan monitoring kan mga health officials duman sa sitwasyon man kan salud kay itong subainting personang ito. Imagine Kuya Jun, 7 anyos, nakulon pa, ang 7 years old nga ni anong grade pa lang iyan? Sa grade 1 or grade 2 arog ka iyan? Kairak man, sayang kan futuro kan aki na nasayang dahil nga ni duman lang sa simpleng kagat kan aya. Although bako nga ni iyan simple dahilan ta, mas nga ni ibagang scratch kan Kuya Jun. Diba, nag-uutaan ka mo kan so atamay nung ayan, tos nakamurot ka kaiyan, it's either ayam or iko. Dapat po magpabakuna ka. And then syempre, obserbaran itong sa imong sitwasyon kan sa imong salud. And iyo man po ang first na casualty na nairehistro po rin sa probinsya kan Albay ngunya na 2024. And sana day na po yan madugangan ta dipisel po baga kaya Kuya Jun an siring na kaso. Naramdaman ko Kuya Jun at dati may lola ako tiyaon na ni ma'am. Ano pa rin sa Sorsogon may nakauta duman na tiyoon mi man lolo ko. Tiga para halat mi siya Kuya Jun na mag-abot na mag-iiribanan pa sering duman. Ito palan Kuya Jun, siya naman iyo utad. Gakod niya so ayam na duman sa luwas kan sa indang residensya. Tapos bigla siya Kuya Jun na na kinagat kan aya. Tapos nagpahiling na siya ka itong mga sintomas baga kang itong ang nakakagat sa iyang ayam, iyo an rabies. Iyo an may rabies. Kaya ang importante baga actually digdi sa syudad kan Legazpi apera duman sa Esperasos kan City Veterinary Office na magkadarakop itong mga balagaw-bagaw na ayam asin ikos. Pero sa mga priority maninda itong ang kada barangay tigahagadan po yan kilista ka itong mga kung na pero ang number of dogs and cat dyan. Tapos pag na-consolidate na iyan, maninda yan dyan sa opisina, nag-i-schedule po yan pagbabakuna sa rabies. Kaya nakalihis na taon, actually may nabasa ako kayo na bareta na anong nasa ng barangay. Anday pa nakakapagsumitir kan sa indang listahan dyan sa veterinary office kan Legazpi para man makapag-schedule. Ta syempre, bago man magpasiring duman ang opisina, kay puha na sa mga bakuna dadarahon duman, iyo po ang supesyente, basado duman sa numero kan mga dapat na mabakunahan. And kan nakalihis na banggi, mga around 6 or 6:30 ito nin pagkabanggi. Pauuli ako dyan Kuya Jun sa southern part ng Legazpi. Nahiling ko sa grupo ni Sir Bong Samar. And then sa mga personalized kang city vet na guyod-guyod din da Kuya Jun itong cage baga na pig bubugtakan kan mga nasilo na aya. Pero bako man kaya bako lang ini trabaho dapat kan nasa gobyerno, at the same time dapat na itong mga respektibong mga barangay an magkaigwa naman po ni na inisyatibo. So may mga tanod baga ketal zanta ang sa barangay baga Kuya Jun, maski kapitbahay yan kan sa imong ayam kan sa imong kapitbahay, mamimidbidan mo tanya ang kamusarong lugar. Ang problema
problema kaya Kuya Jun, kapag ang ayam na nakadiskwid, halimbawa na imbelto yan sa road crash, iyan so naging dahilan ko na tamay may namaran si dyan na motorista, bata ang perming nabibiktima kaini itong su mga nakamotorsiklo. Dipisilo na iyan mga tugang masusug kung sisay ang tagsadiri. Mala nga ni Kuya Jun, naramduman ko dyan sa may Partikan 1st District. Di ko sure kung malilipot ito or taba. So, ano po, miyembro ito kan Green Guardia. Pauuli na Kuya Jun, madaling araw sa idang residensya. Tapos, nung nasabatan lang siya na nabangga niya itong balaw-bagaw na aya. Parehasin na Kuya Jun na ganun. Hindi ko lang nasubaybayan nakatuso result kay itong investigasyon. Pero kan mga nakalis na bulan, naunambitan ito ni Kuya Jomar Bian na may igwa na lead itong mga nag-iimbestigar kung si Kaysay po itong ayam na ito. Di ko lang sure kung napanimbag ba itong tagsadiri. Kasi pag mas maray ko ta Kuya kung may mga itong sudog tagbaga, may mga collar, may nakabugta kung information kan tagsadiri. Kaso nga ni ngunya, digdi sa palibot bako lang digdi sa syudad kan Legazpi. Ang mga balaw-bagaw na ay wala man ki nakabugtak na pangaran kung sisay ang tagsadiri. Pero kung mabubugtakan yan ki pangaran, just in case dito man tigahagad may imbelto yan sa anuman na aksidente dyan sa tinampo, mas madali ang pag-trace kay itong tagsadiri and then matawan manin magkakanig kong penalidad. Maray na pagkautos sa gabos na nakaantabay sa satuyang DCGB News Online, sabi ni Kuya Ron Aranya. Good PM Angel watching from Bacoor, Cavite. Kumusta ang lagay ng panahon dyan sa Legazpi City? Dito sa Bacoor, Cavite, mainit ang panahon. Actually, Kuya Ron, nagmaray-maray na po sa panahon digdi sa sentro kan Legazpi compared ka sa hapon. Sabi ni Mama Marie Grace San Juan, happy lunchtime po Ma'am Angel watching from Verac, Catanduan. Maray na pagkauto kay Tita Amari dyan po sa Ginubatan. Day ko sure kung haingunan si Tita Amari kan nakalihis na nagselibar kan sa iyang kumplianyoan sa iyang aki. Tita Amari, maray na pagkauto po dyan sa imong lokasyon. Dari na sa rural, ano nga ni, so exam term ka ito kung kan bangko. Day na ako maunabilan, kung masala ang mataram kong bangko, Kuya Joe. Kay Sir Kier Labanda Montar, sabi na maray na uto po Ate Angel. Bati yung daas. And then kay Ma'am Beverly Basco Lozara, sabi na happy lunchtime po. Kasi bago may i-scroll ako sa social media. May pigpaluwas na Red Tide Advisory and Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol. Basado man po iniduman sa ipinalawas na Shellfish Bulletin number 2 Series of 2024. Ipinalawas ini kaso hapon January 25, 2024. Sabi digdi, the coastal waters of Milagros in Masbate is now positive for toxic red tide. As such, shellfish consumption, gathering, and harvesting and marketing are prohibited in this area. Meanwhile, the remaining red tide monitoring areas in Bicol region are negative, such as Sorsogon Bay, Wag Lagoon in Matnog, Sorsogon, asin po ang coastal waters of Mandaon, dyan po yan sa probinsya kan Masbate. Kaya duman sa mga friends tanan niya ang sa Masbate, just in case na mga mahihilig ka mo magkaunin mga digdi lamandag, mga produkto hali sa kadagata. Kung kamuan harani dyan sa coastal waters of Milagros, may gut pong ipinagbabawal ka na hensyaan pagkonsum, pagkua, asin pagpabak kan mga itong mga shellfish po baga, kaibahan itong sutigapod na urabang. Tama ba Kuya Junes itong suasetet? Pero ining sunatada, ining sa Sorsogon Bay, Wag Lagoon sa Matnog, Sorsogon, and then coastal waters of Mandaon.
iyo po ang salbado man sa nasabing red tide kung kaya pwede ka mong magkonsumo kan mga produkto hali dyan. And then ang abiso kan ahensya just in case linigan po nin marhay, ugasan nin marhay, and lutuon nin marhay para man masiguruan seguridad kan sa indong mga salud. Wara ka mo nin mamatay na ano man na epekto kaining red tide. Basta duman ini duman sa pigkondukta nindang test, hali duman sa mga samples na pigwa po dyan sa nasabing kadagatan. And syempre, mag-alat ka mo ka mga abiso na ipapaluwas yung ahensya. Thailand ta, tigmo-monitor ninda iyan. And piga-abisuan para matawanin magkakanigong abiso po an public. Maray na pagkauto kay Kuya Randy Velasco dyan sa Barangay Ilawod, Candaraga, Alba. Thank you so much Kuya Randy sa imong pag-extender nin tab duman sa Pamilya Neptuno dyan sa Barangay Kilika. And then kay Kuya Jerel Aranya, maray na pagkautuhan. Hindi ko na si Kuya Jer. And happy birthday po graray sa kuyang best friend kay Maria Jovil Obido dyan sa Barangay Kagbakong nagsisilibarkan sa iyang kumplianyo na pagkaalda. And then syempre sa iba pa man pong nagsisilibarkan sa iyang kumplianyo and anniversary. Ano Kuya John pa din ano po digdi? Nahiling ko na si Father Bo. Antabayan na po ang masunod na programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombasio. Ang nakaibanan ko po sa Lado Teknika, hali sa, Pulang Anggi Festival, Kuya Jun Napoles. Sa IT po niya dyan si Jerome Martinez. Sa production si Shara Leroy. Sa newsroom niya po dyan ang samuyang news director as si news manager Sir Mar de la Cruz asin si Ate Jenny Balera. Ako po ang sadong nakaibahan muna na pagkaudo. Ako po si Angel Mustaza. Kuya John, bye-bye. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog. Parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako. Lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you feed it, whatever your style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama. Pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine Extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pinakabagong Surf! New Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. New Surf